Mau taeaʻe, mau tuahine, ʻia ora na faʻahou tātou i teie nei poʻipoʻi ʻāpī, tā te Atua i arataʻi faʻahou mai tātou i roto i teie nei tuatāpaparaʻa haʻapiʻiraʻa tāpati, nā tātou i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. ʻOutou tē tāmau mai nei i teie nei faʻanahoraʻa, mai niʻa mai tā ʻoutou nei ʻāfata roro uira, ʻaore rā, i niʻa nei tā ʻoutou mau Facebook, ʻaore rā YouTube, ʻia ora na faʻahou tātou i te fārerei faʻahou ra. ʻOutou atoʻa, tei roto ānei i te mau motu, i roto i te mea, i roto ānei, Matuita mā ānei, ʻaore rā, Tuhaʻa Pae, Niʻa Mataʻi nei, Raro Mataʻi mā, e tae noa atu i rāpae au e Pōrīnetia, ʻia ora na faʻahou tātou i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. ʻOutou atoʻa, tē faʻaroʻo noa mai ra te mau mahana atoʻa, tē hōroʻa atoʻa mai nei tō ʻoutou mau taime, tē ʻoaʻoa nei te ʻāʻau, te fāriʻi faʻahou ra ia ʻoutou, e tae noa atu tō tātou nā ʻorometua e piti atoʻa, e te taeaʻe Tioti, tae noa atu tō tātou haʻapaʻo pitopito, māuruuru maitaʻi tō tātou fārerei faʻahou ra i teie nei poʻipoʻi. E fāriʻi mai ia tātou, te ʻorometua Manate, ʻia ora na faʻahou tātou i te fārerei faʻahou ra i teie nei poʻipoʻi. Miana, māuruuru maitaʻi te Atua i tō tātou fārereiraʻa i roto i teie mahana ʻāpī tā tātou, tae noa atu ia ʻoe Mauna, e a Tioti, e te mau feiā atoʻa e mātaʻitaʻi mai nei. I ʻō nei, i te ʻohotu nei, mea maitaʻi te mahana, ʻoaʻoa i te Fatu, ʻia riro atoʻa te reira ei mahana maitaʻi atoʻa nō tātou i roto i te tuatāpaparaʻa. ʻIa riro tātou ei mau tamariʻi tamaroa, tamariʻi tamāhine nō te Atua, i roto ia i te auraroraʻa i tāna parau. ʻIa maitaʻi tātou i te roaraʻa o teie mahana. Māuruuru ʻorometua, taeaʻe Tioti, e aha te huru i Manihi, nā ʻō mai ra ʻoe tei uahia ra. Mea maitaʻi ia. E, māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi te Atua nō te ua, mea, ʻakata atu ra ia e pae, ʻaore mātou, ʻaore pape nā niʻa mai ra. E, māuruuru te Atua nō te mau maitaʻi. Haʻamāuruuru te Atua i te poʻipoʻi ʻāpī tātou i fānaʻo mai ai i roto i teie nei faʻanahoraʻa nāna, ʻoia e tāna parau moʻa, ʻia riro mai ei māʻa vārua nā tātou, te nūnaʻa, e te mau feiā atoʻa e faʻaroʻo mai ra. Māuruuru te Atua, tātou e fārerei ai i te poʻipoʻi, ʻorometua Manate, tuahine Ana, tō tātou taeaʻe Mauna, e te mau taeaʻe, e te mau tuahine atoʻa, ʻo tē fānaʻo mai ra i teie nei faʻanahoraʻa, i te parau a te Atua, i roto i tō rātou mau ʻāʻau, i roto i tō rātou mau ʻutuāfare. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru, māuruuru maitaʻi, taeaʻe Tioti, tae noa atu tō tātou haʻapaʻo pitopito, mai te parauhia ra. Māuruuru, nō te mea, ʻia nehenehe ā te mau huiraʻatira atoʻa e faʻaroʻo mai i teie nei haʻapurororaʻa. Hou tātou haere atu ai i mua, e ani noa vau ia ʻorometua, e haʻapoto noa mai tō tātou mau manaʻo, tō tātou pureraʻa. Nō te mea, te miniti, e ʻere atoʻa te mea roaroa, mea potopoto roa. Ani ra vau ia ʻorometua, nehenehe ʻoe e arataʻi tātou i roto i te pure, māuruuru. ʻĀreʻa, ʻoia mau tā mātou Atua, ʻaita mātou e nehenehe e rave noa i teie nei tuʻohipa, mā te ʻore e ani ia ʻoe te mana o tō ʻoe Vārua Maitaʻi, arataʻi i tō mātou manaʻo, tae noa atu tautururaʻa i tō mātou ʻāʻau, ʻia fāriʻi atoʻa ʻoia i teie mau parau. I roto i te iʻoa o Ietu, pure atu nei mātou ia ʻoe. ʻĀmene. ʻĀmene. Taeaʻe Tioti, haʻapotopoto noa mai ʻoe nō te faʻahaʻamanaʻoraʻa mai tā tātou haʻapiʻiraʻa i tuatāpapa mai i nānahi nei, e ananahi atu ra. Haʻapotopoto noa mai. Taeaʻe Tioti. E, ʻoia, ʻoia, e pū e te ua. Teie ia te mau manaʻo tā tātou i fānaʻo mai nei i nānahi na, ʻoia hoʻi te parau ia nō te faʻaineineraʻa, e? Faʻaineineraʻa te Atua i tōna nūnaʻa, faʻaineineraʻa te Atua i te fārereiraʻa i te nūnaʻa ʻĪteraʻera, i mua i teie nei hanahana rahi o te Atua, i te mouʻa nō Tinai, e? ʻUa ʻite tātou, ʻua mātaʻitaʻi nei tātou i roto i nā ʻīrava i nānahi nei, te parau ia nō teie nei faʻaineineraʻa ʻoia, ʻia nehenehe rātou i haʻamoʻa ia rātou. E toru mahana te haʻamoʻaraʻa, e nehenehe rātou ʻia tāmā ia rātou i roto i te pape, ʻia mā rātou i mua i te Atua, nā mua roa, e faʻanahoraʻa teie, e hōroʻaraʻa, e hōroʻa, hou tātou haere i te Atua ra, e ʻoaʻoa ia tātou ʻia tāmā i tā tātou mau hara, e ʻo tātou ʻia haʻamoʻa ia tātou i mua i te Atua, faʻaineineraʻa i tā tātou ʻiteraʻa i ʻō nei, e te faufaʻa e vai ra, ʻoia hoʻi ia, te piʻiraʻa i te Atua e Mōte e tau maviniʻa, ʻaore taʻata, rāpae au ia Mōte, e nehenehe e haere atu i niʻa i terā mouʻa, i haʻamoʻahia e te Atua, nō tōna hanahana. E te mau mea atoʻa tā tātou i ʻite ra i muri mai ra, ʻua ʻite tātou ē, te faʻaueraʻa a te Atua ra, e ʻoia haʻapaʻohia, e ʻoia faʻaturahia, mai tāna i hōroʻa mai Mōte, tā tātou e fānaʻo mai nei inanahi nei. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi e taeaʻe Tioti, mea pāpū roa e haere e paraparau aʻe mai ʻoe, ʻaita e fifi. E ʻorometua, ʻoia ā tātou i mua i teie nei poʻipoʻi, te tahi atu ā haʻapiʻiraʻa ʻāpī nā tātou i teie nei poʻipoʻi, te taoʻa hōroʻa nō te ture ʻau 10. I roto i te Exodo te pene 20, ʻīrava 1, tae 17, mai te reira ra. E tē nā ʻō ra i roto i teie nei mau ture 10, ʻaita paʻi te ture ʻau 10 e haʻamata nā niʻa noa i te mau faʻaueraʻa. Nā niʻa rā i te ʻohipa i hāmani maitaʻihia e te Atua nō tōna nūnaʻa. Tē nā ʻō ra ʻoia, ʻo vau tō Atua ra ʻo Iehova, ʻo tē arataʻi mai iā ʻoe, mai te fenua mai ra, mai ʻAifiti mai, te ʻutuāfare i tāvini ai ra. E ʻua faʻaʻite nā mua te Fatu i tōna aroha, mai te hōroʻa i te tiʻamāraʻa, e te faʻaoraraʻa ia ʻĪteraʻera. Muri mai, ʻua hōroʻa atoʻa mai ʻōna, ʻua hōroʻa atoʻa mai, ʻua heheu atoʻa mai i tōna hinaʻaro. E aha te manaʻo nō ʻoe nei, ʻorometua? Mai te peu taiʻo roa tātou i te ʻīrava ra, te reira atoʻa ia. ʻAita e faufaʻa nō tātou ʻia taiʻo te taʻatoʻa roa te ʻīrava, terā rā, tē ʻite ra tātou ē, i roto i teie nei puta, teie pene parau tā tātou, i roto i te puta Exodo i te pene 20, mai tā Tioti faʻahiti iho nei, i roto i terā parau nō te faʻaineineraʻa, nō te tahi ā taoʻa hōroʻa, ʻo tei hōroʻahia i roto i te rima o Mōte, e nā Mōte e faʻaʻite atu i te nūnaʻa. E taua taoʻa ra i hōroʻahia i roto i tāna rima, ʻo te parau ia o nā ture 10. Ā? Teie nei, te faufaʻa o teie parau, tāʻu e taiʻo iho nei, maoti rā ʻo te Atua nā mua roa. Ā? E tē ʻite nei tātou ē, i roto i te taʻatoʻaraʻa o teie nei puta, te Pīpīria, te parau nō te Atua, te parau nō te ʻāʻamu o te taʻata, ʻo te Atua iho ā te tumu o te mau mea atoʻa i roto i teie nei ao. Nō reira teie nau ture i hōroʻahia mai i niʻa i nā papa ʻōfaʻi e piti. Nō te mea, ʻua tē vai ra i te tahi pae, terā ia ʻatiraʻa tō te Atua i te taʻata nei. E i muri mai, tē faʻahiti atoʻahia ra te parau nō terā ia ʻatiraʻa tō te taʻata i tōna mau taʻata tupu. Nā te reira e faʻaʻite ia tātou ē, te faufaʻa, te faufaʻa rahi o teie nei taoʻa tā te Atua i hōroʻa. Te ʻatiraʻa o te Atua, terā ia nā ture mātāmua, tae roa atu i te ture maha, e te piti o te ture, terā ia te ture pae, tae atu i te ture 10. Tē ʻite nei tātou ē, i roto i teie manaʻo tāʻu e taiʻo iho nei, tē ʻōmua atu nei te Atua nā roto ia i tōna aroha. E mā te hōroʻa ʻoia i te tiʻamāraʻa, e te faʻaoraraʻa nō ʻĪteraʻera. Tē ʻite nei tātou e māmī Ana, e ʻere te faʻaoraraʻa, e ʻere te tiʻamāraʻa, e ʻere te aroharaʻa i roto i te mea e auhia e tātou. ʻAore rā, i roto i te mau mea maitataʻi tā tātou e nehenehe e rave i roto i tō tātou oraraʻa. Teie mau faufaʻa rahi o tā tātou e nehenehe e tāpeʻa, maoti rā, tei roto ʻoia i terā ʻatiraʻa e tō tātou Atua. Nō reira ʻoe e faʻahaʻamanaʻo ai ia tātou i roto i te Exodo i te pene 2 ē, ʻo vau ʻo Iehova tō ʻoutou Atua, ʻo tei aha, ʻo tei faʻaora ia ʻoutou mai te fenua ʻAifiti nei. Faʻahaʻamanaʻo ra ia tātou ē, ʻo vai te Atua. ʻO vai te Atua? ʻO vai te Atua i roto i tō tātou oraraʻa? ʻUa tuʻu ānei tātou i te hiti i te parau nō te Atua? E paha, ʻaore rā ʻaita. Tē ʻite nei tātou ē, i te mau mea atoʻa tā tātou e rave nei, i roto i tō tātou oraraʻa, e au hoʻi ia tātou, ʻia uiui tātou i te uiraʻa, tei hea roa te tiʻaraʻa o te Atua i roto i te mea tāʻu e rave nei? ʻAore rā i roto i te mea tāʻu e tiʻaturi nei, i roto i te mau mea atoʻa tāʻu e feruri nei. Nō te mea ʻo te Atua nā mua roa. Te tiʻaraʻa o te Atua i roto i te taʻata tātaʻitahi. Nā te taʻata tātaʻitahi te reira e haʻapāpū i te reira. Nō reira, tē faʻahaʻamanaʻo nei, e parau vau ē, te faʻahiahiaraʻa o teie nau ture 10, tei roto ia i terā ʻīrava mātāmua. Nō te aha? ʻUa hōroʻa te Atua i teie nau ture, ʻeiaha nō te faʻaara iā ʻoe, te mau ʻohipa e tupu e, te mau ʻohipa i muri mai e tupu ia, e tupu ia au te hinaʻaro o te Atua. ʻUa faʻahaʻamanaʻo te Atua iā tātou nā roto i te mau ture, nā roto ia i te ʻohipa tā te Atua i rave nā mua aʻe. Te parau nō te aha? Te parau ia nō te aroha, te parau nō te faʻaoraraʻa, ē? Te parau nō te haʻapiʻiraʻa. Tā te Atua ia i faʻahaʻamanaʻo iā tātou ē, mai roto mai ʻoe i te haʻatītīraʻa i ʻAifiti. E ʻua faʻaora vau iā ʻoe. Nō tōʻu here iā ʻoe, ʻua rave au i te faʻanahoraʻa maitataʻi nō ʻoe. I muri mai, e aha ia te pāhonoraʻa? Te pāhonoraʻa tā te Atua hinaʻaro e tītau nō tātou, terā ia ture 10. Tē ʻite nei tātou, Māmī Ana, e ʻere te ture 10 te mau parau faʻahepo i te taʻata, ʻia rave ʻoia i te reira. Teie mau ture o tā te Atua i hōroʻa, ei pāhonoraʻa teie i te ʻohipa tā te Atua i rave nā mua aʻe. Mai te peu eʻita tātou e pāhono i te reira, ʻua haʻafaufaʻa ʻore tātou i te aroha mau a te Atua nō ʻoe te taʻata nei. Nō reira, faʻaitoitoraʻa ia iāʻu i teie mahana. E ʻere nā te ture 10 e faʻaora iā ʻoe. E ʻere nā te ture 10 e faʻaora iāʻu. Nā tōʻu rā auraroraʻa, nā tōʻu faʻaroʻo i te Atua, nā tōʻu fāriʻiraʻa i te Atua e faʻaora iāʻu. Nā vai ra e faʻaʻamu iāʻu i te rave i te mau ʻohipa maitaʻi? Nā tōʻu ia pāhonoraʻa, nā tōʻu auraroraʻa ia i te parau 10 ture tā te Atua i hōroʻa mai nō tātou, nō Mōte, nō ʻĪteraʻera i terā ra tau, e nō tātou ia i teie mahana. Tē ʻite ra ʻoe, tē ʻite ra tātou i te faufaʻaraʻa o teie ture. Nō te mea ʻua haʻapotohia nā Ietu i roto i tōna tau, ʻia taiʻo na tātou i roto i te Mataio i te pene 22, mai te ʻīrava 37 tae atu i te ʻīrava 40. E aroha ʻoe i tō Atua iā Iehova. ʻA tahi ia ture, e te piti, e aroha ʻoe i tō taʻata tupu mai iā ʻoe iho. E ʻua haʻapotohia nā Ietu i te reira. Nō te faʻaʻiteraʻa iā tātou ē, ʻua faʻaora te Atua iā ʻoe. ʻUa faʻaora te Atua iā tātou. E aha tā ʻoe pāhonoraʻa? E pāhono ānei ʻoe mai tā te Atua i rave nō ʻoe? ʻAore rā, e rave ʻoe i te ʻēʻa ʻē atu, nō te pātoʻi atu i te faʻanahoraʻa maitaʻi, i te faʻanahoraʻa faʻaora a te Atua nō ʻoe. Terā ia te tahi mau manaʻo tāʻu e nehenehe e hōroʻa atu. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua. Tē nā ʻō ra paʻi ʻo Ietu ē, ʻua hinaʻaro ʻoutou iāʻu ra, e haʻapaʻo ia i tāʻu parau. Ē? E haʻapaʻo maitaʻi nō te mea, ʻia faʻaʻite tātou i te aroha tā te Atua i hōroʻa mai. E, ʻo te hōʻē ia, ʻo te hōʻē ia hiʻoraʻa nō tātou i teie mahana, e haʻamau te ture a te Atua. E taeaʻe Tioti, ʻaore rā tātou i mua. E, i roto paʻi i teie mau ture tā te Atua i hōroʻa mai, e piti noa tāʻu e tāpeʻa mai te reira te mea faufaʻa roa nō tātou. Te uiraʻa i ʻō nei, te aroha o te Atua, e ʻite te aroha o te Atua mea tāʻotiʻa. E te aroha iā vetahi ʻē, mea ʻōhie ānei? Taeaʻe Tioti. E aha te manaʻo nō ʻoe i ʻō nei? Māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi, e. E tuʻu mai tātou i te manaʻo o te Atua, e tiʻa ai, e. E, i roto i teie nei uiraʻa nā ʻoe, e te parau ra paʻi, e nō te reira paʻi tō tātou mau taeaʻe, tō tātou mau taeaʻe, mau tuahine, tō tātou mau taʻata tupu. Tei roto noa ʻoia te parau o teie nei uiraʻa tā ʻoe, tei roto noa ʻoia, ʻoia hoʻi tō tātou ʻatiraʻa i te Atua. ʻAore rā, ʻore rā tātou i ʻati atu i te Atua. ʻIa upoʻotiʻa tātou, ʻia tāpae tātou i niʻa i te parau nō te upoʻotiʻaraʻa teie nei uiraʻa nā ʻoe, ʻoia hoʻi, ʻia nehenehe tātou e ʻite pāpū roa ē, ʻo vai tātou nei i mua i te aro o te Atua, feiā hara anaʻe, ʻa tahi, ʻa piti, nā vai e faʻatitiʻaifaro, nā vai e hōroʻa mai te rāveʻa nō te faʻatitiʻaifaroraʻa i teie nei fifi tō tātou, tō tātou oraraʻa hara, ʻo te Atua anaʻe. E nā mua roa tātou e feruri ai te parau nō tō tātou mau taeaʻe, te mau tuahine, e ʻoia tātou e feruri nā mua roa tō tātou nei oraraʻa, e tātou, tō tātou nei Atua. ʻIa māramarama tātou i te parau nō tō tātou nei Atua, tōna moʻaraʻa, tōna hanahana, tōna maitaʻi, tōna aroha ia tātou, e tā tātou mau hara, e tāmā ʻoia ia tātou i tā tātou mau hara, nehenehe atoʻa ia tātou e māramarama nāfea tātou atoʻa e here i tō tātou mau taʻata tupu, e mau taeaʻe, mau tuahine, e faʻatiʻa ia tātou. E ʻere te mea ʻōhie, i roto i te parau mau nō teie nei uiraʻa nā ʻoe, te parau mau rā e vai ra. ʻOia hoʻi, mai te peu nā tātou e arataʻi i tō tātou ʻāʻau, tō tātou huru, tō tātou nātura ra, e haere tātou i vaho, e haere tātou i rāpae i tā te Atua e faʻanaho ra. ʻIa auraro rā tātou, ʻia tāmarū tātou i mua i te Atua, ʻia faʻahaʻehaʻa tātou i mua i te Atua, e tāparu te Atua, e tāmā nā mua roa te hara e vai ra i roto ia tātou, ʻoia hoʻi, te pae tītiro, te pae tirotiro e vai ra i roto ia tātou, ʻo tē ʻore ra e hōroʻa mai te fānaʻo nō tō tātou nei ʻāʻau, tō tātou oraraʻa, nō te ʻia riro mai. ʻIa riro mai tātou ei mauhaʻa nō te aroha, nō te here o te Atua i tō tātou mau taeaʻe ra, i roto i ʻōna i te parau nō tā tātou hara. Te reira, nō reira, e au tātou ʻia hiʻo pāpū maitaʻi i te parau nō te aroharaʻa ia tātou i tō tātou mau taeaʻe, te mau tuahine, e te mau taʻata tupu, i roto i ʻōna i te haʻapāpūraʻa i tō tātou nei tiʻaraʻa, i tō tātou hereraʻa i tō tātou nei Fatu ra Ietu, mai tāna hoʻi parau, mai te peu e tē nā ʻō ra paʻi nā roto te reo Tahiti, mai te peu tē hinaʻaro ʻoutou iāʻu. Nā roto te reo pāpū ra, mai te peu e agape ʻoutou iāʻu. Teie tōna aʻo, mai te peu ʻua here pāpū ʻoutou iāʻu ra, e haʻapaʻo i tāʻu mau ture. Nā te ture a te Atua i arataʻi. Nā te ture a te Atua i arataʻi ra tātou, nāfea tātou i here tō tātou mau taeaʻe, te mau tuahine, tō tātou taʻata tupu. Nā te aroha o te Atua, nā te mana o te Atua, te Vārua Maitaʻi o te Atua. Nā mua roa e tātāʻia tātou, hou tātou haere atu ai, tō tātou taeaʻe, tuahine e te taʻata tupu, e vai ra e ʻati ra tātou. Nō reira, teie noa te mau manaʻo tātou, nehenehe e arataʻi i roto i teie nei parau nā ʻoe, e hōroʻa mai ra te uiraʻa. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi taeaʻe Tioti. ʻOrometua, ʻorometua Manate, te ture 10 a te Atua, mai te 1 e tae atu i te 10. ʻIa hapa ʻoe hōʻē, ʻua hapa pāʻatoʻa. E aha te manaʻo, ʻorometua? Mea pāpū ia, mea pāpū maitaʻi te reira. Nō reira, nō te aha ʻia hapa anaʻe tātou hōʻē o te ture, ʻua faʻahapa ia tātou te taʻatoʻaraʻa. ʻIa ʻite maitaʻi tātou, teie nau ture tā te Atua i hōroʻa mai, ʻua ʻatiʻati maitaʻi rātou i te tahi, te tahi. Te auraʻa, eʻita ia tātou e nehenehe e faʻataʻa ʻē atu te tahi, e rave noa ia tātou te tahi. Nō te mea, ʻua ʻati maitaʻi paʻi rātou, ē? E tō rātou ʻatiraʻa, ʻua ʻitehia e tātou i roto i te hōʻē taʻo, mai tā Tioti i faʻahiti iho nei, te parau ia nō te aroha. Nō reira, i teie mahana, nehenehe ānei tātou e faʻataʻa ʻē tātou, ʻaore rā, tāpūpū tātou te parau nō te aroha? ʻOia nei, tē vai ra hoʻi, ā? Mai te tahi mau parau e faʻaroʻohia ana e tātou ē, ʻua here vau ia mea, eʻita rā vau e here ia mea. Tē taʻa ra ia tātou, ʻo vai paʻi tātou i rave ai terā mau faʻanahoraʻa? ʻUa ʻite ʻoe, Mami Ana, ʻia ō na terā ʻāʻau miʻimiʻi i roto ia tātou, tē vai ra hoʻi te mau ʻōtiʻaraʻa o te taʻata, o te mau ʻohipa, o te mau faʻanahoraʻa atoʻa. ʻAita te Atua i nā reira, ʻaita te Atua i tāʻotiʻa i tōna here, tōna aroha. Maoti rā, ʻua hōroʻa te Atua, ē? ʻUa ʻōmua te Atua i teie parau, i teie nau ture 10, maoti rā nā roto i tōna aroha. E ʻere nā roto i te mau faʻatureraʻa. ʻAita te Atua i ʻōmua i teie parau, mā te parau atoʻa atu ia i te parau nō te faʻatureraʻa, ʻaita roa atu. Nō reira, mea au roa te mau parau atoʻa tā ʻoe e faʻahiti iho nei nō tātou i roto hoʻi ra i te Exodo i te pene 20 e te ʻīrava 2. ʻo vau ʻo Iehova tō Atua, ʻo tei ʻiriti mai iā ʻoe mai te fenua ʻAifiti, i te fare o te haʻatītīraʻa. Tē ʻite nei tātou ē, i ʻō nei, ʻua faʻatiʻamā te Atua iā tātou. I muri mai, ʻua here te Atua iā tātou. E i muri roa mai, e reira ʻoia e faʻaʻite iā tātou, e nāhea tātou e nehenehe e ora i terā oraraʻa tiʻamā. Mea nehenehe roa terā parau. ʻUa faʻatiʻamā te Atua iā tātou, ʻua here te Atua iā tātou, e i muri mai, tōna ia hōroʻaraʻa i te mau rāveʻa atoʻa, nāhea e ora hōʻē oraraʻa tiʻamā. I terā hōʻē parau tā ʻoe e parau i roto i te Ioane i te pene 14, ʻīrava 15. Hinaʻaro ʻoutou iāʻu, haʻapaʻo ia i tāʻu parau. Tei hea parau? Teie ia mau parau, mai te ʻīrava mātāmua, tae atu i te ʻīrava 17. Nō te mea pauroa te reira, e tūʻati noa rātou. Nō reira, eʻita tātou e nehenehe e faʻataʻa ʻē. Nō reira, i teie mahana, ʻia māramarama maitaʻi tātou i teie nei parau. ʻIa parau-anaʻe-hia te parau nō te ture 10. Haʻamanaʻo tātou ē, tē vai ra te ture, te ture aroha pūai roa aʻe i roto i te ʻīrava 2 o te pene 20. ʻIa tātara anaʻe tātou i te ʻīrava 2 i roto i teie nei ture 10 a te Atua, Mami Ana, i ʻō terā manaʻo e ō mai ai i roto i tō tātou ʻāʻau. Here vau iā mea, eʻita rā vau e here iā mea. Nō te mea, mea tauturu roa mea iāʻu, terā rā, ʻo mea rā e tōna e tauturu mai iāʻu. Pinepine teie taʻata i te parau ʻino iāʻu, ʻaore rā faʻahapa iāʻu. Teie rā ei taʻata marū, taʻata maitaʻi roa. ʻEiaha paʻi nā te reira e faʻatupu iā tātou te ʻaimārōraʻa, ʻaore rā te haʻafifiraʻa i roto i tō tātou oraraʻa. Nō te mea, te ture 10, nō te aha ʻaita tātou e nehenehe e faʻataʻa ʻē iā rātou? Nō te aha te parau ē, ʻia hapa anaʻe tātou hōʻē o te ture, ʻua faʻahapa iā tātou te taʻatoʻaraʻa? Nō te mea taua ture ra, e ture ʻatiraʻa teie, ʻatiraʻa vau e tōʻu Atua, e tae noa atu ʻatiraʻa vau e tōʻu mau taʻata tupu. Mai te peu tāpū tātou terā ʻatiraʻa tō tātou e tō tātou Atua, e ʻati noa tātou i tō tātou mau taʻata tupu, tē parau ra te Pīpīria ē, taʻata haʻavare ʻoe, nō te aha? Nō te mea, eʻita paʻi tātou e tātara teie mea. ʻEita tātou e nehenehe e faʻataʻa ʻē terā e piti faʻanahoraʻa. ʻUa ʻati noa rāua. Mai te tahi ʻatiraʻa, eʻita tātou e nehenehe, eʻita te tau, eʻita te pohe, eʻita atu ʻo te Atua iho e nehenehe e ʻiriti nā e piti ʻatiraʻa. Terā ʻatiraʻa i te pae i te Atua, e tae noa atu i te ʻatiraʻa i te taʻata tupu. Nō reira, terā ia te tahi mau manaʻo tāʻu e nehenehe e hōroʻa atu i te uiraʻa nā ʻoe. Māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi, tē piri noa ra tā tātou hora. E, taeaʻe Tioti, ʻua riro atoʻa te ture a te Atua mai te hōʻē hiʻoraʻa, mai te hōʻē hiʻo. Haere anaʻe tātou i roto i te hiʻo, e ʻite hoʻi tātou ē, tē vai ra te mau ʻohipa e tē tano ra i niʻa i tō tātou tino, e ʻimi hoʻi tātou i te rāveʻa nō te tāmā atu. E au atoʻa ia te ture a te Atua mai te hōʻē hiʻo ra te huru. E aha te manaʻo nō ʻoe i ʻō nei, taeaʻe Tioti? ʻOia, māuruuru maitaʻi, i te mea ʻua faʻaʻite na Pauro i te reira manaʻo, ē? I te mea te taʻata riʻi, e parau tātou ē, ʻaore hiroʻa maitaʻi, haere atu ra hiʻo i tōna hōhoʻa, e te huriraʻa atu ʻōna, tāna i ʻite ra, ʻua moʻehia ana e aha tōna huru. Te parau nō te ture a te Atua, ʻoia hoʻi, tē faʻaʻite mai ra te Atua i te vāhi e ʻo ia tātou ʻia tātaʻi, e ʻo ia tātou ʻia faʻatītīʻaifaro, e ʻo atoʻa ia tātou i te rave, mea au te tātaʻiraʻa, mea au atoʻa te parau nō te faʻatanotanoraʻa, ʻaore rā faʻatītīʻaifaroraʻa te vāhi tā tātou i ʻite ra te mea ʻino, ā. E te mea pāpū ra tā te Atua e hinaʻaro ra ia tātou. ʻIa faʻaʻohipa terā aroha, terā here, terā aroha o te Fatu. E ʻere paʻi ʻo tātou nei. E hiʻo tātou i roto i teie nei hiʻo hapa, ʻoia hoʻi, ʻIa nehenehe tātou ʻia fānaʻo i te hiʻoraʻa a te vāhi ʻaita tātou e tano ra i mua i te aro o te Atua. Tā te ture ïa e faʻaʻite mai ra tāua. ʻAita rā e mana tō te ture i te tātararaʻa te mau hapa o tātou. ʻAita e mana tō te ture i te tāmāraʻa ia tātou. ʻAita atoʻa e mana tō te ture nō te faʻatitiʻaifaroraʻa i tō tātou oraraʻa i mua i te Atua. Nā tātou te reira e rave, nā tātou te reira e faʻaoti, e tātara ʻē atu te reira nō te mea e ʻere te mea maitaʻi i mua i te Atua. Tāmā ʻē atu terā mea, nō te mea e ʻere te reira te mea moʻa i mua i te Atua. E terā te mau faʻaueraʻa, ʻoia hoʻi ʻia hiʻo tātou i te parau nō teie nei hiʻo o te ture. Tē faʻaʻite noa mai ra ʻoia, tē arataʻi ra ʻoia ia tātou i niʻa i te ʻēʻa mau. Nā tātou rā e faʻaoti, nā hea tātou, ia tātou i mua i te aro o te Atua, teie nei hiʻo o te ture. Tā tātou e ʻoaʻoa nei i teie nei mahana, ʻaita te Atua e faʻahepo ra ia tātou. ʻUa hōroʻa noa mai te Atua i te tiʻamāraʻa ia tātou i te māʻitiraʻa ē, te mea maitaʻi, te mea ʻino. Nō te mea, tei roto tātou i teie nei ao, te maitaʻi ʻo te ʻino. Tē parau ra te Atua. Tē nā ʻō ra ïa, tē parau ra te Atua i mua i te aro o Iosua, ʻoia hoʻi, tē parau nei au ia ʻoutou, e aha, e māʻiti i te mea maitaʻi e te ora, e Māuruuru maitaʻi, taeaʻe Tioti. ʻOrometua, e aha te tahi manaʻo faʻahoperaʻa i tā tātou nei haʻapiʻiraʻa nō teie poʻipoʻi, nō te mea e 4 miniti toe. E muri mai, faʻaoti mai ʻoe tō ʻoe pureraʻa i roto i terā miniti e toe. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua. E, māuruuru maitaʻi. Te ture a te Atua, ʻia faʻaʻohipa-anaʻe-hia te reira mai te tahi hiʻo, ʻua riro te ture a te Atua e hiʻo maitaʻi roa. Nō te aha? ʻIa hiʻo anaʻe tātou i roto i te hiʻo, eʻita tātou e nehenehe e taʻe, e haʻavare. ʻAore rā, eʻita tātou e nehenehe e huna paʻi i terā mau vāhi paʻopaʻo paʻi, e? Nō te mea, te hiʻo, e faʻaʻite ʻōna i te vāhi ē, ʻaita i tano roa, e? ʻAita e au ia ʻoe ʻia tātara terā vāhi, ʻia nehenehe ʻoe ʻia maitaʻi mai, e? E te hiʻo, nāna atoʻa e arataʻi ia tātou i te vāhi tāmāraʻa, e? Nō te mea, nāna e faʻaʻite ia tātou ē, tē vai ra te reporepo i ʻō. Eʻita rā ʻōna e nehenehe e tāmā i terā repo. Tē taʻa ra ia tātou, ʻua tāʻotiʻa-atoʻa-hia te parau o te ture. E nō te mea mai te hōʻē hiʻo, e ʻere te hiʻo te puʻa nō te tāmā i te reira. Terā rā, e ʻimi ʻōna i te mau rāveʻa atoʻa, ʻia nehenehe e haere atu e tiʻi i te puʻa, ʻia nehenehe nō te tāmā atu i te vāhi i repohia. E ʻua ʻite tātou ē, ʻo vai te taʻata ʻo tē nehenehe e tāmā i terā mau vāhi repo? ʻO Ietu Metia. Nō reira, i roto atoʻa i tō tātou nei oraraʻa, tātaʻitahi, e? ʻUa riro te ture a te Atua te hiʻo pāpū roa aʻe nō tātou, nō tō tātou nei ʻāʻau, nō tō tātou nei vārua. Tē faʻahaʻamanaʻo ra te ture ia tātou i te aha? Tē vai ra tō tātou hiaʻai, tē vai ra te mea e au ia tātou ʻia ʻimi haere i te aroha o te Atua. E nā te ture atoʻa e arataʻi ia tātou i te taʻata ʻo tē nehenehe e taui i tō tātou huru, e taui i tō tātou hōhoʻa. Nō reira, tē faʻahaʻamanaʻo ra te ture 10 ia tātou, terā ia parau mātāmua. Haʻamanaʻo ʻo vau ʻo Iehova tō Atua, tei faʻaora ia ʻoe mai te fenua ʻAifiti, faʻatītīraʻahia ʻoe. ʻUa here vau ia ʻoe, ʻua haere mai au e ʻiriti ia ʻoe. I teie nei rā, tē hōroʻa atu nei au ia ʻoe, 10 ture. Nō te faʻahaʻamanaʻo ia ʻoe i te aha? ʻIa faʻaea noa ʻoe i roto i tōʻu nei aroha fāito ʻore. Nō reira, te ture māmiʻana, tauturu ra ia ia tātou i te mau mahana atoʻa. ʻIa vai ineine noa tātou i roto i terā ʻohipa faʻaoraraʻa tā te Atua i rave nō tātou tātaʻitahi. Tōna here, tōna aroha, tōna faʻatiʻamāraʻa ia tātou, e tōna faʻariroraʻa mai ia tātou ʻeiaha ei taʻata faufaʻa roa i roto i tōna hinaʻaro faito ʻore. Nō reira, terā ia te mau manaʻo hopeʻa o tāʻu e nehenehe e hōroʻa atu nō tātou, e ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou pāʻatoʻa, tātou iho ā rā tei mātaʻitaʻi mai nei, tei faʻaroʻo mai nei tā tātou faʻanahoraʻa, ʻia faʻaitoito ā tātou i roto i te tuatāpapa i te parau nā te Atua. Haʻamanaʻo, ʻeiaha noa tātou e tuatāpapa, e hōroʻa atoʻa rā tō tātou tiʻaturiraʻa i terā taʻata hōʻē ʻo tei faʻaora ia tātou, ʻo tei poiete ia tātou, e ʻo tei faʻanaho te parau nō tō tātou oraraʻa i roto i te mure ʻore raʻa o tāna parau. Tē pure nei tātou, piʻo noa mai tō tātou upoʻo i raro. Te Atua mana hope, te Atua pūai. Māuruuru nō teie parau nā ʻoe. Māuruuru nō teie faʻanahoraʻa maitataʻi nā ʻoe. Tē ʻite nei tātou ē, ʻo ʻoe e ʻaita atu, e Atua ʻē atu ia ʻoe. Nō reira, tauturu ā ʻoe ia mātou i roto i tō mātou oraraʻa tātaʻitahi, i roto i tā mātou mau ʻōpuaraʻa atoʻa, e ʻia faʻariro mātou ia ʻoe, te taʻata mātāmua, i roto i te mau mea atoʻa tā mātou e rave nei. Tīaʻi, e arataʻi ʻoe ia mātou, e faʻaʻore mai ʻoe i tā mātou hara, i pure mātou ia ʻoe nā roto i te iʻoa o Ietu. ʻĀmene.